Mae Cymru yn llawn tai hanesyddol o bob cyfnod, ac yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n edrych ar gartrefi Cymru drwy'r oesoedd. Be allwn ni ddysgu oddi wrthyn nhw? Be maen nhw'n dweud wrthyn ni am y cyfnod y cawson nhw'i adeiladu? Gyda'r bwriad o agor y drws ar hanes ein cenedl drwy bensaerniaeth. Bydd y ddarlunwraig a'r hanesydd adeiladau Bethan Scorey yn ymuno â fi ym mhob pennod i rannu ei gwybodaeth a'i doethineb. Mae gan bob tŷ ei stori. Mae ein taith ni drwy dau y cyfnod Tuduraidd yn cychwyn yn Llan Caiach Fawr yng Nghymoedd y De. Mae'r cyfnod Tuduraidd yn ymestyn o 1485 i 1603, o amser Harri'r Seithfed hyd at Elizabeth y Cyntaf. Mae'n gyfnod gweddol sefydlog yn ein hanes, gyda llai o ryfeloedd ac roedd celf a masnach a phensaerniaeth yn ffynnu. Wel, dwi ddim yn Llan Caiach Fach ydyw e, Bethan? Na, na. Ia, mae'n eitha trawiadol. Hwn oedd prif tŷ y Feinor. A mae beirdd yr uchelwyr yn aml yn sôn am tai oedd yn edrych fatha clogoeni, a mae hwn yn esiampl da iawn o hwnnw. Ie, mae'n o ddisgrifiad da iawn, ydw e. Pa nodweddion allan ni weld fan hyn at Bethan sydd yn dynodi y stael y Tuduraidd? Wel, os ti'n edrych sbio ar y ffenestri, mae yna ffenestri efo arch pigog, a wedyn dros y ffenestri mae dyn ni pethau'r enw hood molds, ac oedd nhw'n taflu y glaw i ffwrdd o'r ffenestri. Peth diddorol am tai Tuduraidd ydy, oedden nhw dal yn cael ei gosod allan yn eitha ymarferol, felly yn syml fysa ffenestri a drysoedd a llefydd tân a chimneu yn cael ei osod lle oedd angen nhw. Felly oedd ddim gymaint o bwyslais ar golwg allanol y tŷ eto. Dyna'r peth diddorol ydy, mae modd i ni bron darllen y ffasad. Felly, os dyn ni'n sbio ar y ffasad yma, ni'n gallu gweld bod y ffenestri mwyaf ar y llawr cyntaf. Felly, ni'n gwybod yr ystafelloedd fwy o pwysig ar y llawr cyntaf. Yr ffenestri bychan oedd yn goleuo yr grisiau. Felly, ni'n gallu gweld yr hierarchaeth clir wrth sefyll tu allan. Ac mae'n debyg yn wreiddiol oedd gan y ffenestri y prif ystafelloedd wydr, ond doedd gan y ffenestri bychan ddim gwydr o gwbl. Rownd y gornel wedyn, mae pethau fel ceidi a'r lle tân jyst yn gwthio allan o'r tŷ. Felly mae bron fel petai y tŷ wedi cael ei dylunio o'r tu fewn allan. Yn ôl y sôn, cafodd Llan Caiach Fawr ei adeiladu rhwng 1540 ac 1560, ac roedd yn gartrefi'r teulu Pritchard oedd yn perthyn i Ifor Bach. Yn ystod y cyfnod Tuduraidd pasiwyd y deddfau uno i Gymru a Lloegr, ac fod yn gyfnod gweddol sefydlog, roedd cryn dipyn o gwiryla rhwng y teulu Pritchard a changen arall o deulu Ifor Bach, sef y teulu Lewis. Ond, oedd y teulu yn un o statws, fel sydd i weld yn y neuadd ar y llawr cyntaf. Dyn ni yma yn siŵr o fod ystafell fwy o pwysig y tŷ, sef y neuadd fawr. So hwn oedd calon y tŷ, lle oedd yr holl teulu'n dod at ei gilydd i fwyta neu i fledda. Be mae'n rhaid i gofio am y teulu Tuduraidd, nid yn unig yr arglwydd a'i wraig a'i blant, ond hefyd teulu estynedig oedd yma. A wedyn yr gweision hefyd, oedd na tua 15 o nhw yma. A doedd gweision ddim o'r heidrwydd yn bobl isel ei statws, mae'n rhaid i gofio. Enghraifft oedd yr steward yn rhywun uchel ei statws yn wrbonheddig. Fysa'r swydd yr steward yn cael ei basio lawr trwy'r cenhedlaeth o tad i mab. A beth yn union oedd y steward yn gwneud te? Oedd e'n rhedeg y Feinor ar rhan yr arglwydd, felly cwrdd â tenantiaid a pobl lleol, ffermwyr lleol ar rhan yr arglwydd yn yr stafell yma. A dyna pan mae gynno fo stafell bach ei hunain oddi ar y stafell yma. A digwydd bod mae'r stafell yna'n edrych allan dros yr ardd, felly oedd yn medru gweld pwy oedd yn cyrraedd y tŷ. Ac os sylwyd i Aled, oedd hefyd gan y steward ffenestr fach i cadw llygad ar beth yn mynd ymlaen yn y neuadd yn fan hyn. Rhyw fath o Rottweiler y perchenog, dwi'n fe? Yn un danfon o mas i'r ofon i bobl. A beth sy'n diddorol yma ydy, mae yna hierarchaeth clir yn y stafell. Da ni yma yn y pen uchel, dyma lle oedd yr arglwydd a'i teulu a'r gwesteion fwy pwysig yn eistedd, yma ar yr esgyn lawr. Y pen isa wedyn lle fysa bobl isau statws a'r gweision yn eistedd. So oedd hwn yn bodoli wedyn drwy gyfnod hanes y tŷ? Oedd. So fysa stafell yma yn bodoli trwy sawl cyfnod. A i fod yn deg, mae'n debyg iawn i llysoedd y tywysogion canrifoedd cynt. Ond dath y stafell yma gweld ymweliad gan brenin go iawn yn yr ail ganrif 15. Nath y brenin Charles teithio o gwmpas De Cymru a ddod i ymweld allan Caiach Fawr am un diwrnod.
A bydde fe wedi bita lan fan hyn wedi? Mae'n debyg ar yr esgyn lawr. Hyd yn oed bod wedi golli ben y flwyddyn ar ôl ni. Y steil y grisiau, pam wnaethon ni fyny fyna nawr, yn wahanol iawn i weddill y tŷ. Beth yw hanes y cyfnod na? Wel, dyna'r peth dydy tai ddim yn aros yn statig ac oedd yn arferol iawn i cenedlaethoedd hwyrach gwneud newidiadau fel ydyn ni heddiw. Felly, yn yr ail ganrif ar 15, nath y cenhedlaeth nesaf ychwanegu grisiau newydd sbon, y grisiau yna, a dechrau cael rhai o'r grisiau cil yn yr waliau. Right. So dyna steil cyfnod Siacobiaidd, yw'r cyfnod Brynny Siarl? Dyna ni mwy o pwyslais ar y grisiau fel nodwedd o fewn y tŷ. Wel, dyma lle oedd y perchnogion yn cysgu, wy'n tybio? Dyna ni. Felly, oedd y teulu'n aros mewn digon o cysur ar y llawr yma, digon o stafelloedd weli'r prif teulu a'r teulu estynedig. Gyda nhw textilu ar y gwely, cadw drafft allan, ac un peth special iawn sef y ceidi, neu tŷ bach yn y gornel yn fama. On sweet, felly. Dyna ni. Dim ond siafft syml iawn yn mynd lawr at carff bwll neu draen, ond oedd yn meddwl bod dim angen teulu fynd yn bell i fynd i'r tŷ bach. Ie. Oedd ddim un o'r un gyda ni yn y tŷ pan bod ni'n tyfu lan y 60au. Ond mae yna lawr arall ma hefyd, oes e? Oes, mae yna un llawr arall uwchbenni sef yr atig, a mae'n debyg taw y gweision fydde'n cysgu lan fyna oddi tan o'r strwythur to. Mae'n bosib bod yna sawl rhan i'r atig, felly un ar gyfer gweision grwaidd, un ar gyfer gweision benywaidd, ac falle un cornel lle oedd nhw'n ynysu unrhyw gweision oedd yn sal i stopio unrhyw beth rhag lledaenu. Ond wedyn, mae yna dal cysylltiadau rhwng y lloriau gwahanol, felly tu ôl i fi fama, mae yna grisiau yn y waliau mwyn i'r gweision cyrraedd yr stafell yma o'r atig. A dyna'r peth am y cyfnod Tuduraidd, oedd y gweision ar waith dal yn weledol iawn o fewn y tŷ, felly oedd y teulu'n gallu clywed a gweld nhw'n symud o gwmpas o hyd. Fel welwn ni mewn cyfnodau wedyn, oedd y gweision wedi dechrau cael ei cuddio i ffwrdd yn yr islawr neu i un ochr mewn adain, ond yn y cyfnod yma, nhw'n rhan anatod y tŷ. Mae ein taith yn mynd â ni nôl lawr i'r llawr gwaelod i fywyd Tuduraidd y gegin. Oedd aelodau'r teulu jyst gallu cerdded hybio, gweision yn gweithio fan hyn? Oedd, dyn ni ar y llawr gwaelod, felly mae'r ddwy gegin yn rhan rili amlwg o'r tŷ. Ond y dweud y gwir, oedd gallu'r teulu i fwydo gymaint o bobl yn rhywbeth i fod yn falch ohoni, felly nid yn rhywbeth i cyrthio i ffwrdd. Mi oedd yna bwyslais mawr ar lletygarwch yng Nghymru, siŵr o fod fwy nag yn Lloegr, felly oedd wastad croeso i crwydwyr teithwyr i ddod mewn i'r neuadd. Wel, oedd beirdd y uchelwyr yn aml yn sôn am gleddu efo mwy na 100 o bobl. Waw. Mae hwnna'n lot o bwyd i baratoi, dwi'n Ydy, fi'n stryglo i bwyd o just 2 ydi. Felly, beth yw'r gwahaniaeth rhwng y gegin yma a'r gegin arall? Ie, dyna peth rhyfedd. Mae yna 2 gegin efo'r llefydd tan enfawr yma gefn wrth gefn. Mae'n debyg yr ail gegin ar gyfer y teulu yn uniongyrchol. Felly dyna lle fysa bwyd yn cael ei coginio'r teulu a weithiau gweini i fyny at y parlwr drwy'r grisiau yn y wal. Ac dyna lle oedd y selar hefyd yn mynediad at y bwyd. Wedyn yr ail gegin yn bwyd o gweddill y tŷ, a mae dyn ni grisiau wedyn yn y wal yn mynd lan at y neuadd fawr. Ond mae yna siŵr fod elfen o diogelwch ynghlwm efo hwn hefyd, achos mae yna bar tynnu rhwng y 2 gegin. So, falle oedd y teulu yn becso am gweision yn ymyrryd efo'u bwyd nhw. Ond dwi'n rhyfeddol o, pan ti'n sefyll tu allan ac yn edrych ar y tŷ, sa ti ddim syniad o'r cymlethdod rhyfedda yna, bod grisiau'n diflannu trwy'r waliau neu bod posib rannu'r tŷ ni hanner, ynddo fe? Dyna ni, a mae jyst yn wych y ffaith bod y tŷ yma wedi goroesi a bod ar agor i'r cyhoedd, fel bod modd i bobl dod i profi bywyd yn y cyfnod Tuduraidd. Ie. Dechreuad perffaith i'r raglen.
Mae ein taith ni drwy dair cyfnod Tuduraidd yn mynd â ni i ddimbych y pysgod nesaf. Efallai nad yw tir masnachwr mor grand a Llan Caiach Fawr, ond mae yr un mor drawiadol a phwysig. Mae e'n di oedd yn cyfuno gwaith a bywyd domestig. Dyma siop ffenest y masnachwr, os mwynhwch chi. Dyma lle oedd yn gwerthu i nwyddau. Wrth gwrs, oedd yn holl bwysig bod nwyddau yn dod mewn y mas trwy'r borthladd fan hyn yn Dimbych y Pysgod, tre ceirog ar lan y môr, gymaint haws cael pethau mewn dros y dŵr nag ar hyd y tir, lle oedd nhw'n agored i ymysodiadau gan Gymru cyntachlyd, wrth gwrs. I ni'n gwybod bod y tŷ wedi bod yma ers tua diwedd y 15fed ganrif. A fel hyn oedd yn edrych pryd hynny, lwcus bod wedi gwneud model ohono fe'n barod. Dim ond y darn yma, wrth gwrs, sy'n ni'n gweld heddi, dyma ffordd ni'n dod mewn fan hyn. Ond sylwch, doedd na ddim grisiau tu fewn i'r adeilad, oedd y grisiau i fyny'r llawr nesaf y tu allan. Mae yna 3 simnau yma, a mae'r 3 ar gyfer pwrpas gwahanol. Mae'r simnau fawr yn y cefn fan hyn ar gyfer coginio, yn llydan ac yn sgwar. Mae'r simnau crwn fan hyn ar gyfer lle tan y llawr cyntaf. A fi'n credu mae yn grwn oherwydd bydde wedi bod yn wyladwy o'r môr felly, ac yn fwy sbrachus oherwydd bod yn grwn. Ac wedyn, dyma'r un ar gyfer yr ystafell wely, sydd yn llai amlwg wrth gwrs, ond yn brigo jyst uwchben crib y to fyna. Mae yna 2 fan hyn wrth gwrs yn gorchuddio yr harbwr o olwg y tŷ, ond yn wreiddiol bydde hwn wedi bod edrych allan dros y môr. Wy'n gwybod beth ych chi feddwl pam bod pobl yn prynu spices ar adeg ni. Dwi ddim fel sy'n ni'n heidio i archfarchnadoedd i brynu nhw, ydyw e? Wel, yn y cyfnod yna, oedd pawn o spice yn gyfystyr yn ariannol i 6 ychen tew. Felly oedd cinog neu ddoi i wneud allan o werthu'r nwyddau yma. Wel, fan hyn oedd y masnachwr yn gweithio, wrth gwrs, ond oedd e hefyd yn byw yn yr adeilad yma. Ac i ni mynd o fan hyn nawr, drws nesaf, ac i fyny i'r 2 lawr fan hyn. Yn ôl yr hanes, yn 1566, fe fewnforiwyd yr orennau cyntaf o Bortiwgal i Gymru ar fwrdd y llong Llanosa Senora. Mae'n bosib y cawson nhw defnyddio yn yr union gegin yma. I ni yn y gegin nawr yng nghefn y llawr gwaelod oedd y siop lle mi sy'n gwerthu fy nwyddau yn gynharach draw fan acw y drws yn syth o mlaen ni. Ac fan hyn oedd y bwyd yn cael ei baratoi, wrth gwrs, a sychu dillad neu beth bynnag oedd angen wneud, oedd y tân yma yn mynd trwy'r dydd. Mae maint y simnau llawn cymaint y stafell bron yn bod mwy na thebyg oedd na ambell i gadar mewn na hefyd, lle chi steu gadw yn dwym. Ond fan hyn oedd y bwyd i gyd yn cael ei baratoi. Tu ôl i mi wedyn, mae yna tŷ bach, os mwynhwch chi, fel welson ni yn Llan Caiach. Mae yna 2 fan hyn, cofiwch. Chi arwydd o bod mor bwysig oedd y person oedd yn byw yma. Dyn a 2 doilet. I ni ar y llawr cyntaf nawr, yn y tŷ bach, ac does na ddim flush, felly disgyrchian sy'n mynd ar cyfan i ffwrdd. Ond mae'r stafell yma ar y llawr cyntaf yn rhyw fath o dineuad fath o le mewn gwirionedd. Mae'n stafell lled gyhoeddus. I fan hyn bydda pobl oedd angen prynu y nwyddau oedd y masnachwr yn mewnforio o dramor. I fan hyn bydden nhw'n dod i drafod, achos bydda'r masnachwr ddim yn beiddi ddwylio gyda rhyw llwyad o hyn a llwyad o llall o'r spices y lawr grisiau, bydde morwyn yn hyn, neu gwas, felly. Ond i fan hyn oedd y pobl bwysig yn dod i fyny'r grisiau fyna i drafod beth o'n nhw moyn, beth allan o brynu, faint o amser oedd yn mynd i gymryd i gyrraedd, a'r holl bethau pwysig yna. A hefyd fydde wedi gallu gweld y llongan dod i mewn i'r harbwr trwy'r ffenestri mawr yma. Felly oedd y stafell mae'n aml bwrpas. Fan hyn fydde'r teulu yn byw, a fan hyn fydden nhw'n gledda, a fan hyn fydden nhw'n gwahodd i ffrindiau, neu fasnachwyr eraill, iddo mewn i fita. Un nodwedd ddiddorol yn y fan hyn yw'r ffordd mae'r ffenestri yn ymestyn allan ar gorbelau. Roedd lle yn bryn o fewn walia'r dre, ac mae'r rhain yn arwydd arall o statws y tŷ a'r perchenog Thomas Jourdan.
Ni wedi cyrraedd yn enfod nawr. Dyma y brif stafell wely, dyma'r unig stafell wely mewn gwirionedd. Ac ni'n gallu gweld sut oedd y grisiau yn dod i fyny i'r lefel yma. Ni'n gallu gweld marciau'r grisiau yn y wal fyna. Dyna ddim grisiau pren yma ar y bryd. Un stafell yw hon, wrth gwrs, neu un stafell oedd hi'n wreiddiol. Felly oedd yn gysurus iawn, oedd yn gynnes iawn, ac oedd pobl yn gysgu'n eistedd fyny ar y bryd yn helpu i drilio bwyd yma'n debyg. Unwaith oedd y merched, os oedd gyda chi merched, yn mynd yn rhy hen i gysgu mewn fan hyn ac yn barod i briodi, ond yn cael ei symud allan ac oedd nhw'n cysgu ar silffodd. Dyna bydd yw'r tarddiad on the shelf, mae'n debyg. Ond ta waith am ni, yn diwan hyfryd fod fan hyn a gallu gweld yr holl dystiolaeth yma o sut mae'r tîm wedi cael ei roi at ei gilydd a'r nenffyrch hyfryd yma sy'n dist mewn gwirionedd i'r ffordd adeiladwyd y lle yma a pam mae e'n dal i fod yma ers dros 500 mlynedd, ynddo fe? Rydyn ni'n symud o'r môr i'r mynydd nesaf ac i ardal Dolgellau yng Nghysgod Cadair Idris. Y faner sydd yma, hen dir abad, sy'n cysylltiedig ag abati Cymer gyferbyn ac yn dyddio o'r 15fed ganrif. Wel, dyma fe, y faner, tir abad, gyferbyn a abati Cymer draw fan acw, pan nag oedd yn byw yn yr abati gyda brodyr llwydion, wi ddim yn gwybod, ond dyma oedd ei gartrefi, ac ni'n gallu gweld o'r talcen fan hyn bod pethau wedi newid cryn dipyn, mae'r to wedi codi, mae'r ffenestri'n fwaog, ddim mi oedden yn wreiddiol o lie. A wedyn o symudon ni draw i flaen y tŷ wedyn, mae'r drws neu'r adwy yn edrych fel ta wedi bod yna reit o'r dechrau cychwyn, ond hefyd, mae gyda ni fwtresu yma, sydd o bosib yn dod o'r cyfnod Tuduraidd er mwyn adfer y wal, oedd yn amlwg yn gwiro mas yr iwadeg, a mae'r ddwy dorma yna yn y to, wrth gwrs, dyw reina ddim yn perthyn i'r cyfnod Tuduraidd o gwbl. Ond beth sydd yn rhyfedd yw, mae'r brenin Tuduraidd a chwalodd yr abati gyferbyn wedi hen fynd, ond mae'r tŷ Tuduraidd yn dal i sefyll. A mae'n wampad o le. Mae'n edrych yn fach iawn o'r ffrynt dyddi yma, ond yn ei gyfnod oedd yn anferth, credwch chi fi. Delyth a Geraint Rowlands sy'n byw yn y faner erbyn hyn, yn ffermio ac yn gweithio o adre. Beth yw'r gysylltiad di ar tîm a Geraint? Wel, fi ydy'r 5ed genhedlaeth yma. Ddoth yn heulu fi yn hen daid i lawr o draws fynydd, dechrau'r ganrif ddiwetha. A wedyn, pan farwodd o, oedd hi ferch erbyn hynny wedi prodi ffarmwr o Lanuwchlyn. A wedyn mi ddoth o nhw yma, retired a nain a dad brynu'r pan nath y stad yr hengot ar werth yn niwedd y 70au. Pan oedden ni'n dod lawr at taid a nain lle pan oedden ni fach, na chydig iawn yn dod mewn fan hyn lle, achos dwi'n dweud stafell pobl ddiath a hon yn cael ei chadw yn stafell orell ynddo. Dwi'n nam o wahanol iawn pan oedden ni er ni ddechrau defnyddio'r stafell fwy pan oedden ni fyw yma lle, fwy fel stafell i ni fel teulu felly ynddo. Wyt ti Delyth wedi priodi mewn i'r dynasty yma? Siwt brofiad yw ei symud i di fel hyn? Wel, mae'n fraint mae'n debyg, achos mae yna gymaint o hanes ynghlwm ar lle, a mae rhywun yn teimlo bod ni'n gwarchod adeilad hanesyddol iawn. Fyddai'n aml iawn yn dod i'r stafell yma ac yn myfyrio tasar walia'n gallu siarad. Mi fysa yna ambell i stori ddiddorol. Mae yna lot o we pre-cop yn hel mewn hen ddau. A yn naturiol, mae yna waith llynhau yn does, ond na, mae'n fraint. O, sy'n awyrgylch eich chi'n meddwl sydd yn y tŷ? Sa'ch chi'n gofod disgrifio fe? Cartrefol di ond lle dwi'n cwestiwn lle dyna di o'n cartrefi. Mae'r lle yn rhoi di hyn i ddathlu ac i gymysgu efo bobl mewn ffordd lle. Mae di bod yma bron i 6 canrif a da ni mond yn ddamed bach iawn o hynny lle yn y ganol rhywle. Ie, dim ond benthyg eich chi? Ie, yn union. Wel, efo ni, yn y parlwr, chi'n gallu teimlo'r hanes yn y stafell yma, yndych chi. Ond, yn ystod y cyfnod Tuduraidd, mi fyddwch chi wedi gallu gweld sefyll fan hyn,
trwy'r nenfwd mae fan hyn, yr holl ffordd i'r to, a'r gwaith pren bendigedig sydd fyny y grisiau. Doedd y rhan yma o'r tŷ ddim yma o gwbl. Un stafell fawr oedd hwn, un neuadd fawr. Ac oedd o'n y cyfnod Tuduraidd, wrth gwrs, mi oedd gan bob tŷ, pa bynnag i statws, oedd gyda nhw rhyw fath o neuadd. Mae hon yn womper, mae hon yn un arbennig iawn. Dim ond o ddechrau'r ugeinfed ganrif mae'r strwythur yma'n bodoli pan roddodd cyndeidiau geraint yr nenfwd mae mewn. Mae'r pren yma, er enghraifft, wedi dod o ryw feidi cyfagos. Mae hwnna fanna yn drawst gwreiddiol, byddwn ni'n meddwl, achos mae yna siamffers go handi Tuduraidd yn nhw. Felly mae hwnna wedi symud o fod yn llarweddol erbyn hyn i gynnal hwn sy'n mynd ar draws ac yn dyla'r nenfwd i fyny. Y darnau eraill sydd yn perthyn i'r cyfnod breiddiol yw'r drysau naill ochr i'r lle tân. Hwn fyddwn gyda'r hoelion i gyd ynddo fe. Mae hwnna'n arbennig o hen fyddwn ni'n meddwl. A wedyn mae yna un pigfain, y top pigfain yr ochr arall. Ond unwaith eto ni'n gweld, mae tai yn newid yn organic gyda'r cyfnodau gwahanol a gyda pa bynnag berchenog sy'n byw yma mwyn ateb i gofynion nhw. Fe rai chi faddau i mi os fydd yng ngheg i'n ben agored am lot o'r amser wylan fan hyn, a allai ddim credu beth rwy'n gweld, achos mae yna rhyfeddodau i bob cyfeiriad fan hyn. Dyma chi strwythur y tŷ. Strwythur y tŷ neuadd yn ei berffeithrwydd, yn ei gyfanrwydd. Mae e gyd yma, os dim ond ble chi'n edrych, i bob cyfeiriad, i bob stafell wely. Mae yna ddau bar o nenffyrch fan hyn, a hefyd y darnau cynorthwyol yma sydd yn rhoi nerth i'r ffrâm, mae e gyd yma yn gyfan. A wrth i mi symud draw i gallu gweld treffoils yn y top yna'n diflannu mewn i'r atig, trwy'r wal a mewn i'r stafell wely yma, mae'r cyfan oll yma i weld yn ei holl ogoniant. Dychmygwch siwr fyddai yn y cyfnod Tuduraidd bod chi'n gallu gweld y strwythur pren bendigedig yma o lawr y neuadd, lawr sâr. Heb y stafelloedd yma, heb y wal yma fan hyn, bod hwn i weld yn ei gyfanrwydd. A dyw hwnna'n fendigedig. A dyma lle mae'n taith ni o dau Tuduraidd yn dod i ben. Tai gafodd ei dylunio o'r tu mewn allan. O'r clamp o di yn Llancaiach fawr, i dir masnachwr effeithiol. Lle gwell i orffen ein siwrne nag yn nefoedd yn enfyrch, yn y faner ger Dolgelle.